Öflugt félagslíf er nauðsynlegt í hverjum skóla og það ekki síst við skóla eins og Fjölbrautaskólann í Breiðholti. Í skólanum eru starfræktir hinir ýmsu klúbbar og nefndir, svo sem ljósmyndanefnd, vídeonefnd, ársatíðanefnd og svo framvegis og svo framvegis. Á vorun eru sæludagar skólans haldnir og þar er frumsýnt heilmikið leikrit eða söngleikur og líkur sæludögum með ársatíð sem haldin hefur verið út á landi undan farin ár. Á félagsfræðibraut er áherslan lögð á félagsgreinar, sálfræði, sagnfræði og ýmislegt þess háttar. Will you never leave me? Will you make me so happy for the rest of my life? Will you take me away? Will you make me away? Do you love me? Á málabraut eru helstu námsgreinarnar íslenska og erlend tungumál. Handíðabraut er einsársbraut sem byggir á verklegri kennslu og útfæra nemendur hugmyndir sínar í flíkur. Sniðteikningar, fatasaumur, fatahönnun, prjón, hekl og bútasaumur eru meðal greina sem kenndar eru á handíðabraut. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Íþróttabraut FB er langstærsta íþróttabrautin á landinu með frábæra aðstöðu til íþróttaiðkunar. FB býður nú upp á framabraut í handbolta, knattspyrnu og körfuknattleik. Framabraut er fyrir iðkendur sem vilja verða afreksfólk í sinni íþróttagrein og geta stundað æfingar á skólatíma. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to... Move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Í skólanum er nemendur boðið upp á kennslu í söng með einkakennslu hjá viðurkenndum söngkennara. Þessi nemendur hafa sungið engsöng sem og í kór við ýmsar uppákomur í skólanum. Listnámsbraut er kjörin námsleið fyrir þá sem hyggja stunda nám á háskólastigi í hönnunar eða myndlistagreinum. Námið miðast við þær kröfur sem háskólan setja sem inntöku skilur því. Because the drugs never work, they gonna give you a smirk, cause they got methods of keeping you clean. They gonna rip up your heads, your aspirations.
nations to shreds. Another cog in the murder machine. They said I'll say they can scare the living shit out of me. They could care less as long as someone will bleed. Viðskipta og hagfræðibraut er ný braut þar sem nemendur eru búnir undir nám í viðskipta og hagfræðigreinum en einnig að búa þau undir að takast á við viðskiptalífið. Fann á ný betra líf, að því ég fór loks að trúa því. Á náttúrufræðibraut eru aðal námsgreinarnar stærðfræði og raungreinar. Náttúrufræðibrautin er skipulögð sem 3 ára eða 4 ára nám. Eitt af kjörsviðum náttúrufræðibrautar er upplýsinga- og tæknisvið. Nám í rafvirkjun skiptist í 4 annir í grunndeild og síðan eru 3 annir í framhaldsdeild í rafvirkjun. Náminu lýkur með sveinsprófi í rafvirkjun. Nám af sjúkraliðabraut veitir réttindi til að starfa sem sjúkraliði. Sjúkraliðar vinna við hjúkrunarstörf á öldrunarstofnunum, sambýlum, sjúkrahúsum, heilsugæslustöðum og þess háttar. Nám í húsasmíði í skólanum skiptist í grunndeild bygginga og mannvirkjagreina í eina önn og síðan 4 annir í bóklegu og verklegu námi hér í skólanum. Síðan þurfa nemendur að fara í starfsþjálfun hjá húsasmíðimeistara. Náminu lýkur með sveinsprófi í húsasmíði. Á snirtibraut klára nemendur nám snirtifræðings og vinna því loknu á snirtistofum, heilsuræktastöðum, í verslunum og í kvikmyndaiðnaðunum eða sjónvarpi. Námi býður upp á mjög góða atvinnumöguleika í framtíðinni. Náminu líkur svo með sveinsprófi í snirtifræði. Á starfsbraut skólans eru nemendur sem hafa lokið grunnskólaprófi með undanþágum og hafa verið mikil hluta skólingöngu sinnar í sérdeild. Viðskiptabraut er 2 braut sem undirbýr nemendur undir nám í viðskiptaleifinu með aðal áherslur á bókverslu og ýmsar viðskiptagreinar.